Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bidan Irawati. Nah, pada kesempatan kali ini Bunda, Bidan Irawati mau membahas tips mengatasi batuk tanpa harus minum obat. Bagaimana sih Bunda caranya? Oke Bunda, langsung saja ya Bidan Irawati akan membahasnya. Nah, jadi jika Bunda mengalami batuk yang mungkin tak kunjung sembuh, Bunda bisa lakukan tips ini ya. Caranya mudah, hanya dengan menggunakan pijatan di area titik tertentu di tubuh kita. Nah, gerakan yang pertama Bunda bisa melakukan pemijatan di area bawah leher ini ya. Jadi di area bawah leher sini Bunda pijat, mutar, tekan, putar, tekan ya. Jadi diputar dan ditekan. Kemudian Bunda bisa lakukan pemijatan di arah kanan dan kiri bawah leher sini. Putar, tekan, putar, tekan, putar, tekan. Nah, gerakan tersebut Bunda bisa mengulanginya senyaman Bunda atau bisa Bunda lakukan sebanyak 30 kali ya. Kemudian Bunda bisa lakukan gerakan selanjutnya yaitu dengan menepuk-nepuk bagian dada kanan kiri. Nah, sama Bunda sebanyak 30 kali juga ya, atau senyamannya Bunda. Nah, setelah selesai gerakan itu, kemudian kita lanjut ke tekanan di titik antara ibu jari, kemudian jari telunjuk. Nah, ditekan di titik ini. Putar, putar, tekan, putar, putar, tekan. Kemudian selanjutnya di arah antara jari tengah dan jari telunjuk sini. Putar, putar, tekan, putar, putar, tekan. Dan sebaliknya ya Bunda ya, di tangan yang sebelahnya. Putar, putar, tekan, putar, putar, tekan, putar, putar, tekan. Sama di antara jari telunjuk dan jari tengah. Putar, putar, tekan, putar, putar, tekan. Kemudian yang terakhir Bunda bisa menekan di area pergelangan siku. Pergelangan siku ini Bunda ambil 3 jari. Nah, kemudian ambil di sisi jari yang kanan dan yang kiri. Titik ini ya. Bunda tekan, putar, putar, tekan. Putar, putar, tekan. Putar, putar, tekan. Dan di tangan yang sebaliknya ya Bunda ya. Nah, putar, putar, tekan, putar, putar, tekan, putar, putar, tekan. Nah, seperti itu ya Bunda. Bunda bisa mengulanginya senyaman waktu Bunda ya. Bisa pagi, siang, sore, malam diulangi saja. Nanti berangsur-angsur pasti batuk Bunda akan mereda. Nah, yang sudah menyimak video ini dan mempraktekannya, yang sudah berhasil batuknya mereda atau berkurang bisa komen ya Bunda ya. Nah Bunda, tapi di sini ada satu titik yang tadi antara ibu jari dan jari telunjuk di titik ini. Nah ini hati-hati saja untuk yang ibu hamil, usia kehamilannya kurang dari 37 minggu ya. Kenapa kok harus hati-hati? Kalau bisa di skip aja yang khusus titik sini. Kenapa? Karena titik ini sebenarnya ini titik akupressure di mana bisa merangsang kontraksi. Takutnya nanti kalau Bunda menekan titik ini malah akan terjadi kontraksi. Makanya buat yang usia hamilnya kurang dari 37 minggu, yang khusus titik ini di skip aja ya. Nah, buat yang bunda-bunda mungkin yang sedang hamil 37 minggu ke atas boleh. Atau yang lagi mengalami batuk, posisinya nggak hamil, semuanya, baik bunda, panda, kakak, semuanya boleh melakukan tips yang tadi Bidan Irawati sampaikan. Oke Bunda, semoga tips yang Bidan Irawati sampaikan tadi bisa bermanfaat buat bunda-bunda semuanya yang mungkin sedang mengalami batuk yang tak kunjung sembuh. Cukup sekian yang dapat Bidan Irawati sampaikan pada kesempatan kali ini. Kurang dan lebihnya Bidan Irawati mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.